Aluukkut, Jensi Kattornannguaq takkutissaaq. Illeq aamma aallakaatinneqarpoq KNR-ikkut. Taamaammat ajuusaarutigilaarpara ataatsikkoornera kisianni ukioq, naangujoq, angumerilaarusukkakku aamma aallakaatitseqqilaarnissara. Tassami ukioq naatinnagu immaqa oqaaseqqilaarnissarput qilanaarilaarnikuugatsigu aamma naak annertunerusumik takisuuliutigisussaanngikkaluarlugu. Ja, tikilluaritsi, qujanaqaaq malinnaalereerassi, neriuppunga juullisiorluarsimasusi, ullumikkut sisamanngorneq 29. december 2022. Aamma ukiortaariartorpoq, ukiutoqariartorpoq, aanaralaannguaq. Ullumikkut aallakaatitsinerput sivisunavianngilaq kisianni Jensi utaqqeqqaalaassavarput, Kattornannguaq ikkunniarpoq, tassa teknikkitaa ikkussorfigivaa. Uteqqissavara, nalunngilara Illeq aallakaatitseqqilaartoq tassani ukiumi pisimasumik, taamaammat paasinarpoq aamma ilaasa tassunga malinnaarusuppata. Sivitsorsaatigivallaarnagu taamatut nuannerpoq aasiit malinnaagassi, periarfissaqarussi, likerlugu, delerlugu, aammalu immaqa aamma suminngaanniit malinnaanersusi, kommentarineri allassinnaagussiuk, taavami iluaqutaassaaq. Avannaaneerussi, Qeqqata, Kujataani, Sermersuumiit, Qeqertalimmilluunniit allanniarisiuk, imaluunniit illoqarfigisarsi. Halaj, Gustav Frederik Kleist. Trodahl Nuummi aamma malinnaavoq. Tassa decembarimi politikkerpallaarneq ajorpugut. Aamma kingullermik taakkartugara uteqqilaassavara. Uani decembarip qaammammi annerusumik politikkernaveersaalaartarpugut nalinginnaasumik, kisianni malinnaavigisagut soorunami malunnartorujuuvoq qineqqusaanngippata, kisianni arlaatigut sassalaarnissartut pisariaqartikkaat arlallit malunnarpoq. Kisianni ajunngivippoq. Qeqertarsuarmi Pele Mølgaard malinnaavoq, Christine Hansen, halaj. Pule Janus Jonasen, Paamiunit, Upernavimmiit, aluu Mario. Sofie Aalborgiminngaanniit unnuppoq. Siusinaalaarata ullumikkut immaqa iluarpoq Sofiamut. Aasianniit Michael Hansen. Aatis Tasiilaminngaanniit tassa Christina malinnaasoq. Skål. Kasuutta. Tassa aatsaannaq. Neriuppunga Jensip iluatsissagaa. Imaattoq. Inuit allallattaalaarput assigiinngitsunik, kisianni uani utaqqisara tassaagami Jensi Upernavimmiit ilannguttussaammat utaqqiisaa, Jensi ikkunnissaa utaqqilaarlugu ima una takutipallalaarukku utaqqiisaa. Nalinginnaasumik politikerit allat imatorujussuaq sammivallaarneq ajorpakka. Kisianni una malunnarami ima eqqumigineqalaarluni ima uani allau aamma toortoorpara. Uani ilaasoq tassa Marianne Paviasen Inuit Ataqatigiinniit ikkussinikuugami ulloq marluk matuma siornatigut. Taava maluginiagara, ila tassami soorunami eqqartorsinnaavarput kingullermik qinersisoqarmat 27.129-aasunit taasisoqarpoq, tassa Ataqatigiit 9.933 taaneqarput, taavalu uunga kisitsimik sanilliukkaanni, una immaqa takutilaarsinnaavara, tassa qinersisut katillugit uani gyldig, tassa eqqortuusut uani aamma aallisilaarukku. Qinersisinnaatitaasut aajukua. Qinersisinnaatitaasuniit 24% Inuit Ataqatigiit qinerpaat. Qinersisut 26.000 sinnilaarpaat, taakkunanngaanniilu Inuit Ataqatigiit 37%. Tassa imaappoq innuttaasut sisamaarterutaatingajaat taasisinnaasut Inuit Ataqatigiinni taasinikuupput. Taannalu uani eqqartornerani pakatsiffigilaarpasikkaa Inuit Ataqatigiinni malunnarpoq. Kisianni annerusumik taanna pulaffiginngikkaluarlugu. Aana Allataa uanga uniffigilaagara. Tassami politikkerluta una eqqartoreerparput. Inuit Ataqatigiit ersarissumik ILO 169 atorusunngilaat. Sooq taamatut oqarpunga? Tassa ilaannakuusiortumik atorniarsarigamikku. Aamma UNDRIP-imi taaneqartartoq, nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii, nunat tamalaat akornanniittut, aamma atorusunngilaat ilaannakuinnaat. Taanna ataatsimeersuarnerminni eqqartoreerpaat, tassa demilitariseringi peerusuppaat sinneri ajorinngilaat ilai. Kisianni sakkulerneqqusaannermut ilaarusullutik. Taava una sooq qaqilertulaarpara, tassa ukiut 2022 kiisami oqallinnermut tunngaviugami. Aana Naleqqap nittartagaani ILO 169 alakkartersinnaavarsi. Nittartakkamiippoq saavanut immaqa takutilaarukku. Saavaniikkussi aana ILO 169. Toorussiuk kalaallisut nutsertinnikuusarput tassaniippoq. Aana pingaaruteqartorujussuaq. Inatsit tamaat Danmarkimi inatsisaasoq qiviaraanni kapitel 1-imi artikel 1 anguniakkat tamanut atuuttut isumaqatigiissut una immaqa manna ukununnga atuuppoq. Atuuffeqartarami inatsisit. Uagullu B-miippugut, kalaallit inuit, tassa kalaallit. Ukua. Nunasiaataasimasut nalaani maanna najugaqartut. Tassa una atuaqqilaassavara inuiaat nunani namminersortuniittut, nunat inoqqaavisut isigineqartut, inuiannik nagguisaminnik kingoqqisuunertik aallaavigalugu. Tassa kinaassusaa uani allaqqavoq. Danskit nunatsinniittut uaniinngillat. Savalimmiormiut, Thailandermiut allarpassuit nunatsinni najugallit uani ilaanngillat. Uani aamma allarujuuvoq kisianni aamma naggueqatigiit allat tassani uanga ilaaffiginngilagut. Kalaallit 1B-miipput. Taava malunnarami ILO apeqqutigigaa. Kisianni una kikkunnut atuunnersoq tapersernikuunagu Marianne Paviasenip. Tassa tupigilaagara. Naa, inunnik immikkoortitserusunngilaq, kikkulluunniit nunatsinniittut nunat inoqqaavisut isigineqarusuttut tassani taamatut inissisimaffigerusuppaat. Kisianni taamaattoqarsinnaannginnami una malillugu. Ingerlaannaq aamma artikel 2-mut ingerlagaanni tassani atoqqaterpara kapitali 2-mut pigaanni aatsitassarsiorneq uaniikkami. Tassani malunnartumik ilaannakusiortumik uanngaanniit tigoqqaarusuppasikkami. Taamatut uanga paasivara uani oqariartuutaa. Inuit Ataqatigiinni ILO-konvention nummer 169 pingaartinneqarpa? Qanoq tassa pingaartinneqarpa? Atuutsinneqarpa? Taamaappat qanoq uani pisumi attuumassuteqarpa? Kina kalaaliua 2022-mi upernaakkut oqallisigaarput. Ukiakkut eqqartorparput aalajangiiffissatut siunnersuutiga. Eqqartortissinnarlugu aalajangiiffigatipparput. Amerlanerussuteqartut tassani Inuit Ataqatigiit ersarissumik akerliupput. Ataatsimiititaliami kisianni ingerlaqqippoq. Taava inuttat qanoq peqataatinneqarpat apeqqutigivaa. Kikkut? ILO 169 kikkunnut tamanut atuutinngilaq. Ineriartorneq qanoq ittoq perusunneqarnersoq aperineqarpat? Kikkut? Tassa taanna akunnattuungassutigilaagunaraat. Aa, taali. Aana takusinnaavara Jensi takkutilersoq, taamaammat sivitsorsaajunnaarlunga Jensi Kattornannguaq tikilluaqqussavara. Kattornannguaq kamerataa aamma piareerpat. Tassa teknikkitaa taanna ilaatigut taamatut pisarami. Skål. Kasuutta. Aap, tassa oqallisigilaarneranut tassa una patsigivara una takugakku ILO 169 qaqinneqartoq. Kisiannilu ilaannakuinnarsiortumik atorneqarusuppasilluni. Sinneri aamma ikkussuutissavakka Naleqqap nittartagaanut UNDRIP-imi taaneqartartoq taavalu FN-imi isumaqatigiissut 1514 aamma nutsertereerpakka aammalu 1541 tassa Free Association-imut tunngasut. Taamaammat taakku qilanaarnalaartorujuupput tikinnissaat. Ala, piariingajalippoq. Takulaassavara suli allassimanngilaq. Suli, suli, sulissutiginerpasippaa. Piareerniariarpat ikkutissavara, taava aallartilluarumaarparput. Uani tassa taanna eqqartorattaakkatta tunngavia immaqa taamatut naatsunnguamik ilanngussiffigilaarlugu eqqarsaatigaara piniarlugu. Malunnarami allat sinerit qaqilertortariaqanngilakka kisianni politikeriusimasut aamma nuimasut, imaannaanngitsorujunnik iliuuseqaqattaarlutik pisaqattaaramik. Allaat Inuit Ataqatigiinniittut akimanerusut ilaasa isornartorsiuillutik, aningaasaniinngooq, aningaasamuuinnarlutinngooq ilaa nuna inoqqaaviusuusaarusuttut assigisaallu eqqartoraat. Ukorsinnguina aana. Takkutileqaaq, ilanngutileqaaq, en, to, tre. Hallo. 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 Agami. Ilumut. Aallartilluarputit. Qanoq? Aallartilluarputit. Naamik, uangaana eqqarsarlunga. Teknikkerunarpasikkavit sivitsorsaalaarlunga, Facebooki qimerluulaarlugu oqaluttuarujuulaarakkit assigiinngitsut. Tikilluarit. Oqarpara 1169 nassuiaaffigineqarsimassaaq. Eqquivutit. Ilaa. Joo. Sineqqorpara. Kaffimik kuisiumaarpakka tikikkuit. Tassa. Suu. Tassami aamma tupinnarpoq ilaa aatsitassarsiornermut tunngatillugu politikkikkut naalakkersuisulu maannakkut sakkortuumik avoqqaarisoqarpoq. Naalakkersuisut ersarissumik uagut amerlaqqusiulluta naalakkersuisooqataalernitsinni neqitat pingaarnersaasa ilaat maannakkut qaqilerneqaqqilluni apeqqusersorneqarnera aamma soorunami uagut tupaallaatigigatsigu eqqartorparput uggoraalugu 1169 kukkusumik paaserpiarsimanagulusoq, immaqa ingasangajakkaluarpoq ilaasortaqat taama taassallugu kisianni eqqoqqissaanngitsumik siunnerfissaanut innersuullugu oqariartornera uggornarpoq. Kisianni aamma ila uagullu marluulluta aammami ilagut tamaviaaqatigisagut inuiaat kalaallit illersorneqarnissaannik sakkussamik tamaviaarutiginerani paaseqqoqquiarput ilumut suli paasineqarsimanngitsoq tamakkiisumik. Taamaammat kalaallisut taanna ila Naleqqap nammineq akiliilluni nutsertariaqarsimavaa allaat kalaallisut iluamik nutsersimaniassammat. Suu. Aamma kukkunersiortariaqarnera uanga qallunaatut kalaallisuulluta nutserisinnaanera nammineq ajukkuttanngikkaluarlugu imatut pingaartitsigaarput kukkunersiuisumik misilittagalimmik pitsaasumik kukkunersiorneqarpat ajunnginnerussasoq. Taamaammat kukkunersiorneqareerluni inissinnera qanoq isumaqarfigivillit, malugaajuk iluaqutaanerulersoq, oqallinnarmut. Imaattoq, iluaqutaalaarpasipput inunnut ilaannut, kisianni aamma takigami. Ila takutilaarukku aatsaannaq, Naleqqap nittartagaa nuisilaaraanni. Ilanngutilaarpara. Tassami quppernerit uagut ila atuarsinnaasakka ilaanni sapaatip akunnerani ila 500 tungaanertarput. Suu. Taamatut sungiusimanngikkaanni ila quppernerpaaluit uani ilumoorputit, imaaliallaannaq taava paasiuminaatsorpassuarnik aamma imaqarsinnaalluni. Teknikkiugami soorunami. Tassa taanna naalliunnalaartartua. Taakku ila ammut qiviaraanni aana aallarniutaa imarisaa nassuialaarneranut pisinnaatitaaffigut, aajuku pisinnaatitaaffigut. Taavalu pisinnaatitaaffigut, tamakkiisumik atorneqarpat? Atorneqanngivipput. Tassa taanna. Imatut paasisaqartillugu ila isumaa kusanarsimagaluaqisoq. Una siulleq, tassa inatsisit taamatut sanasaratsigit, kikkunnut atuuppa, sumut atuuppa inatsit, ila tassa soorlu aalisarnermut inatsit, akileraaruteqarnermut inatsit qiviaraanni siulleq sumut atuuppa. Suu. Tassa taanna tamatigut allaqqasarami. Unalu ersarissumik allaqqagaluartoq isumaqatigiissut manna ukununnga atuuppoq. Taava kalaallit B-miillutik. Kisianni nalunaarsornikuunngikkutta atuutsinneqarsinnaannginnami. Kisianni aamma nuannequtaa tassani aamma ilaagami kina kalaaliua. Tassa taannarluinnaq. Taava qallunaat nuannequtaammat una suliarigamikku. Aamma suliarisimagaluaraat takuneqarsinnaagami kina kalaaliua qallunaat suliaq ingerlatartik naammassereerikannerlugu inissinnikuugami arraa, uanga qallunaat kina kalaaliunersoq suliassarinngilarput, kalaalliunik namminneq taanna suliassaat. Tassa taanna. Taamaallaat oqaasertaliunnikuuaat nammineq inatsisiminni aana allaqqasoq, danskit aana oqariartuutaat atuutsilermassuk una. Danmarkimi nunap inoqqaavi ataasiinnaapput, 169-imik illersorneqartussat, tassaapput Kalaallit Nunaanni nunaqavissut, den oprindelige befolkning i Grønland, imaluunniit inuit. Tassa taanna ila paatsoorneqaqqunagu, nunaqavissut amerlasuut nutsertaramikku ila skatsertartut tamarmik tassa nunaqavissuupput. Suu. Kisianni uanga nuannequtaa ila naqissuseqqikkamik qallunaat ila inuit. Taava kikkut inuiippat, tassa taanna nammineq suliassarput, qallunaat suliarilersimasaraluaq uani kinaanersoq inissillugu ulorianarsinnaammat uagutsinnut miloriunnikuusaat suliarineqaqqissimannginnera ila soorunami pissutsiniutigisariaqanngilaq, kisianni naalakkersuisuusarsimasut, siulittaasuusarsimasut allaat maannakkut oqallisilernerat naalakkersuisut alloriartariaqartut, atorfinittaminut utaqqiinnarpallaartut, ammanerusumik periuseqartussaagaluarlutik, taamaaliunnginnera sakkortuuliutigineqartoq qiviaraanni ila nuannerpoq, aallaqqaammut perineqarsimanata maannakkut tamakku takkussuutilermata. Tassa taanna. Tassa qanorluunniit qiviaraluaraanni pingaaruteqartoq uani naqissusissallugu allamiuluarnerunnginnami pisinnaatitaaffitsinnik ujartuineq. Soorlu utoqqaat illersuisussaminnik ujartuinikuupput. Inunnik immikkoortitsiniarlutik taamaasiunngillat. Så, nå. Kisianni ilumoorpoq tassa ILO-una eqqartulaaratsigu. Joo. Ilissi avannaani qanoq ingerlavisi, uanga Nuummi najugaqartuullunga malugaara, imaannaanngitsorujunnik piniartut aamma aqqusaagaqartut illit aamma oqaasertaleqattaaratit. Tassami aalisartut, uagut Upernavik aalisartoqarfissuugut aamma soorlu Uummannaq aalisartoqarfissuusoq Qeqertarsuup Tunualu. Ila qaleralinniartut akitigut ajunngitsumik kiisami ukiorpassuit akiluttortutut inissisimasinnarlutik pitsaasumik inissisimalerput. Aamma qalerallit 26-mi aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup nunguttussaasut aalisarneq tamaat ilusoorluinnassasoq oqaatigigaluaraat illup tungaani pisoqarpoq. Soorunami sila nerisimannginnera ilaasa aporfiginikuugaat, kisianni aamma ilai peqquteqartumik aalisarnerat killeqarnikuuvoq. Kisianni ataatsimik isigalugu aalisartut ingerlalluartut, Upernavimmi nersortariallit amerlasuut pilersorput nammineq peqqumaasersornikuupput ukiornissaanut kaperlannissaanut katersaqarlutik inissisimasorpassuupput. Aamma nuannaajallannartorujussuuvoq eqqortinnarlunilu aalisarluartut ilaat Jens Lystrømi aalisarneq maani aallarteqqaarmalli, angallatsinni annikitsunnguaninngaanniit annertusiartorlugu ataasinnaanngitsumik angallateqartarluni inissisimalersoq aalisarfinni nassaartortarluni peqataanikuusoq. Ukioq manna peqqumaatissaminiaasiit ukiumut katersiutigaluni aalisarluarnermini ooriutimininnguamik ilaanik aalisartut uani nammineq katersisarnissaat kaammattuutigaluulusooq oqariartoqattaarsinnarluni, kisianni Qaanaami piniartut tamaasa taperusukkaluarlugit, tamaasa tapersinnaanerat killeqarmat nunaqarfimmiittut aningaasaliiffigalugit juullilernerani akunnattoornerani tunivai. Tassa aalisartut qeersimaartut ilaat taamatut inissisimapput aammallaat tunniussaqarsinnaallutik nunatsinniittunit sineriammi piniartuunikuugami nammineq aamma piniakkat nikittarnerat ukiorluttarnerat nalunnginnami aalisarneq kisianni allatut aningaasarsiorfinngorsimasut katersiffiusinnaasut takutillugu tunniussaqarpoq. Taamaammat aalisartorpassuit qularnaariinnissimasut taakku ukiumut peqqumaatissaminik inissinnikuusut arlaqarput. Kisianni sineriak tamaat ataatsimik isigalugu ukiarlunnera malugisimallugu oqariartuuteqartut aamma taakkua tusaanngitsuusaarusunngilakka. Soorunami tamarmik periarfissagissaartut taama katersinissaminnut ilaat peqquteqartut inissisimanngimmata. Soorlu Kangersuatsiaat taanna assersuutigisarpara. Fabrikkiarneqarnikuulluni tunitsiartortarfik silapiluttarneq ungasissuusoq. Fabrikkilertariaqaraluartoq Royal Greenlandip pissaanini atornerluguluusooq ila matunikuuaat. Taamaammat aalisartut piniartullu qinnuteqartut ikioqqusut killilersuinerujussuuvoq avatangiiserisaatigut saniatigut inissisimanerminni Tupinnaraluartumik Naalakkersuisut aalajangerniapiloorput, kommuninut arsaq miloriukkaluarpaat, kisianni arsaq miloriussaat kommunimi uagut inatsisit malittussaammassuk kommuni taamaallaat inunnik isumaginninnermi inatsit malissaguniuk suliffissarsiortariaqartussanngorlugu aaqqiinera piniartut aalisartut taanna mamaarpoq. Taannalu qaqilerneqalermat amernik tunisisarsimasut januaarimi bonusisigassaraluat namminneq katersernikuusaat, qaammat taava siuartillugu tunniuppaat ikiorsiissutitut namminneq taallugu. Ila nammineruutigerisai taakku pineqanngillat ikioqqugaluartunut ilai 200 kronimik ilai 300 kronimik ajunngitsorsiaqarlutik inissipput taanna ilungersunartorujussuartut taasariaqarpoq. Kisianni ikiorsiisoqarnissaanut misissuippunngooq. Taamaammat juullertinnagu neriukkaluarama arlaannik aaqqiilaassasut. Kisianni misissuinerat juulli angummagu, juulli qaangiutereernerani ukiortaarnissaanut neriukkaluarama aaqqiissasut kiisa imaaleqqippoq. Neriuppunga aqagu suli periarfissaqarmata aaqqiisinnaassasut noqqaassut nuannariinnarlugu noqqaanngimmata. Taamaammat ikiortarialluta inissisimasut sineriatsinni kujavarnerugutta Aasiaat eqqaaninngaanniit aamma saaffiginnittaartut siornatigut qassusersorlutik puisinut taamannaannaq amerlasoorujussuarmik pisaqartarnikuusut ukioq manna pisaqanngitsuunngillat inissittaarlutik appaat kitsilersugaasorujussuupput ilaasa aamma iluaqutigisarpaat Sisimiut eqqaani aalisartut ilaat aamma oqalupput appaat piniarfissanngortullu matullutillu piniarsinnaanngortut sila ajoqattaarluni inissisimasinnarlutik taamaammat pinngortitaq ukioq manna immikkuullarissumik inissiffiuvoq tamannalu politikkikkut isumaqarpunga naleqqussarfiusariaqartoq. Taamaattumik immikkut ittumik ikiorsiisoqartariaqaraluarnera taanna avaqqukkuminaatsorujussuuvoq. Taamaammat nipituuliusigisimavara taanna ilumoorputit. Tassami paasinarpoq aamma. Taava una immaqa tigilaarutsigu Piluta Lennert allataa. Uanga aperilaassavakkit ukioq manna ilissinnut suna nuannernerpaava? Sunalu mamaannerpaava? Aappaagumullu suna qilanaarnarnerpaajutippisiuk? Tassa pequtipajuk torrak. Suna nuannernerpaatut ukioq manna isigaajuk politikkikkut suliaqarnitsinni? Tassa kina kalaaliua timitalerlugu kiisami sianiittutut tikkuartorneqarunnaaratta oqarlutik ukorsiinnguit ilaa kinaluunniit kalaaliusoq nalugisiuk. Pingaarnerusunik allanik suliassaqannginnassii. Sooruna qaqeqattaaginnarpisiuk suliassat allat kinguartitiinnarlugit. Uffalu sunut tamanut toqqammavissamik taanna inuiaat kalaallit illersugaalernissaannut aqqutissaq suliniutigisaraluarippoq. Ukioq manna aatsaat taama paasineqartigisoq taama siamasitsigisumik eqqartorneqalernera innuttaasunik paasineqariartornera nuannersuuvoq. Aamma minnerunngitsumik uannut isorliunerusunik tamaviaaruteqartuusumut sanaartorneq. Nunaqarfiit allaat tikillugit maannakkut aningaasivik inatsisissami peqataalluta siammaasoqarnera nuannersorujussuuvoq. Taanna kiisami ukiuni amerlavallaani innarlerneqarsimalluni politikkikkut kiisami aaqqiiffigineqarniarlunilusooq ippoq. Kisianni soorunami pilersaarusiornermut tunngapput ukiumi nutaami amerlanerikkiarlutik alloriarneruvoq taava 24-minngaanniit pilattorpalaaq kaatarpalaaq nunaqarfinnut annguttussaavoq aamma neriuutigivara ukiumi nutaami 23-mi taanna ingerlateqqillugu aningaasaliisoqaqqippat nunaqarfiit amerlanerusut tikinneqassasut. Illoqarfiit mikinerit Nanortalikkut, Qeqertarsuakkut, Kangaattaakkut, ila siornatigut kommuniuallarami tamaviaarlutik ataqatigiissaarlutik ingerlasarsimasut unittuuinnikut assakaasui aallaqqissinnaanissannut namminersortut nunaqavissut suliassaqaqilernissaat, ilinniartuuteqaqqissinnaalernissaat, sunut tamanut sunniuttarami, kioskinut pisiniarfinnut aningaasat kaaviiaarnerullutik inissippata, nuannersut tamanna ukioq manna aappaagumut siunnerfiit ilagivaat. Tassa naalakkersuisooqataaleratta allannguiniarluta sassaratta, nuannaangaarluta, tamakku ilamininnguit alloriarfiusut ilaat ingerlaannarmata aningaasamik inatsisissami peqataavugut kisianni qimaqatigiinnarneqartut allannguiniartuusaarsinnarlutik taakku nuanniinnarpaajupput. Kalaalinngorsaanissamut oqalulluta kalaallit aallaavigalugu inissinnissaraluarput. Qiviarneqaqqinnani kalaaleq qallunaarlu qinnuteqarmata naligeeqqissaarlutik sumulluunniit tuumassuteqanngitsumik nalilersuisartunik naligiimmata kalaallit toqqarnagu qallunaat toqqarneqalermat tassani sajuppillappugut Naleqqami sakkortuumik. Aamma immaqa taakkuupput anisitaassutitut ilaat sakkortuuliorpallaaraat ilumoorsinnaanngimmat Kalaallit Nunaanni naligiittut kalaallit oqaaseqartoq naligiissinnartoq taanna peerneqarluni naleqannginnerusutut miloriunneqaannarmat uanga mamaaginerpaasama taanna ilagivaat aamma takoqqippara politikkikkut suli annertoorujussuarmik suliassaqartugut. Tassa uanga aamma nuannaarutigisara ila 2020-mi piareersareerlutigu oqallinnissamut qilanaarnikuulluta corona takkummat kina kalaaliua eqqartoqqaarnialeratsigu kinguartimmat taanna tassami pissusissamisoorpoq Inatsisartuni ataatsimiissinnaannginneq ilutigalugu. Kisianni upernaaq aallartikkatsigu tassani nuannernerpaajugaloq kiisami qaqikkatsigu. Taava uunga apeqqutaanut aamma tassunga attuumavoq. Sunalu mamaannerpaava? Aamma taannarluinnaq. Uanga isumaqanngikkaluarama, partiit ataasiakkuutaartariaqanngilanga allat kisianni, immaqa imatut taallugu qanoq ajortussarsiortiginersut kalaallit illersorusunnagit. Uagut isumalersorluta isumarinngisatsinnik. Taanna mamaannerpaavoq nuannersortaanni kiisami una qaqikassakkatsigu aamma tassunga inissiiniarsariniarneq pikkunarnikuugami aamma ilaqutariittut taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq soorunami. Suu. Kisianni ila soorlu assersuutigalugu, nuannersortaa aalajangiiffissatut aamma siunnersuutinngormat amerlanerussutillit qujanartoq, qujanartumik ingerlateqqikkamikku ataatsimiititaliamut. Suli suliassaavoq taamaammat immaqa aappaagumullu suna qilanaarnarnerpaajutippisiuk uanga tassaniigunarpoq taanna suliassaq ataaseq tassa timitalerniarnissaa kalaallit kinaassusaat. Taava aatsaannaq oqaatigisarneq tunngalaarami aamma piniarnermut inatsit qiviaraanni uanga qivialaarnikuugakku ila ullumikkut eqqartuigaangatta ilaannikkut aalisartut, piniartut, tassa kalaallit kulturiannunngooq ilaavoq, tassa kinaassusitsinniippoq, inuillu kalaallit EU-mut amermik tunisinnaatitaanerat tassunga pituttorneqarnikuullugu qulakkeerniarlugu inooriaaserput, ingerlateqqiinnarnissaa, ataavartumik, pimoorunneqarnissaa. Kisianni taava piniarnermut inatsit qiviaraanni. Piniarsinnaanermut, piniarnermut inatsisaanngitsoq. Kisianni piniarneq aallaaniarnerlu pillugit inatsisaat. Tassaniluunniit allaqqanngilaq kalaaliussasoq allagartartaarniaruit. Tassani ukiut marluk najugaqaruit maani skatseertaruit. Tassa. Kalaallisut isigineqalissaatit. Tassa. Suu. Kisianni aamma, illit. Kisianni aamma ila politikkimut saatissagutsigu, nuanneraluarluni nuanniittortaa uaniippoq mittarfeqarfiit. Kalaallit Airports pilersinneqarnerannut. Oqaaserisimasagut maannakkut timitaat takoqattaalerpagut. Mittarfeqarfiit pilersinneqarput immikkut kiffartuussinermi isumaqatigiissumik 50 millioneqartussat. Taava maannakkut aamma pilersinneqarnerani aningaasalersuinissat millionerparujorujussuarnik naleqartut. Aningaasalersorneqarnerat oqaatiginaveersaarnikuusaat takkussuupput. Suu. Allaat maannakkut takkussuupput kingulliit aallaavigalugit Kangerlussuaq siunissaa nutserumaartussat aningaasaliiffiginagilluunniit maannakkut inisseqattaartut 30 millionimik siornatigut immikkoortitsiffiginiarnikuusimasaraluat. Tamakkulluunniit aaqqiiffiginagit ukiunut 30-nut mittarfiliassat 700 millionimik iluanaarutaasussat taakkartorneqartut. Aningaasartuutitassartaa uagut aarleqqutigisagut apeqqutigeqattaarsimasagut maannakkut 4 milliardit tungaanut ingerlapput mittarfeqarfimmuinnaq. Avatangiisai ilanngussorneri suli 8 milliardit tungaanut naatsorsornikuusagut. Taamaammat niuerlunnerujussuaq, atuisunut tuttussaagaluartut maannakkut akileraartartut tamarmik akileerujorujussuarlutik, landskassi tapiuteqaqattaarluni maannakkut kisitsisit saqqummerartut tupaallannartorujussuupput taanna taakkartorsimasagut ilumoormata, nuanneraluarpoq kisianni mamaatnerpaajuvoq ersarinnerusumik unneqqarissumik tamakku saqqummiunnissorneqarsimanngimmata. Taamaammat aamma siunissamut, mittarfiit atuutilernissaannut, peqataaqqilluta ajornerusumik inissinnginnissaannut oqallissaareqqittassaagut, innarliinnginniassammat. Tassa ilumoorluinnarput malinnaasut ilaat, akunnattuungassagunarsimmata una takutipallalaassavara. Uani annikitsunnguugaluarpoq, kisianni Jens eqqartugaa uaniikkami. Tassa imminut akilersinnaassutsimut tunniunnikuusaa Naalakkersuisut kingulleq. 900 millioninik amerlanerusunik pisariaqartitsimmata tunniunnikuusaat. Ukiununngooq 30-nut imminut akilersinnaassuseqarniassammat 700 millioninik Iluanaaruteqarluni inuiaqatigiittut tassa Kalaallit Airportsimut. Tassunga atatillugu uani allaqqavoq mittarfeqarfiit 2024 kingorna ukiunut 30-nut 1 milliardimik taperlugit taava imminut akilersinnaassuseqassaaq 700 millioner. Tassa milliardeerluta 700 millioninik iluanaassaagut ukiut 30 ingerlaneranni. Taava una Jensi eqqartugaa massakkut qassimiippugut, Jensi? Tassa maannakkut kisitsisit kingulliit saqqummersut Kangerlussuaq 3 kilometer tungaanut atuutissappat, 2 kilometer qaangilaarlugu mittarfiit atuutiinnassappat, tassa 158 millionit Kangerlussuarmuinnaq. Taava mittarfeqarfiit 35 millionit inissikkallartut qaffaqqissasoq oqariartuutigineqarpoq aamma pisariaqartitsinera selskabinngornerani aningaasaliinissat aamma ornippagut. Taamaammat immikkut aaqqiinissat taakku ataatsimut tamarmik isigalugit 8 milliardit tungaaneerput, 1 milliardiinnaajunnaarluni. Kisianni mittarfeqarfiit ingerlanerinnaanut tassa mittarfeqarfiit ingerlagallarami Kangerlussuarmi mittaallarmata Kangerlussuaq nul sinneqartoorutai sineriammi agguaqqikkaanni mittarfeqarfik Landskasiminngaanniit uani pissarsinani 13 millioner ukiut tamaasa missaani Landskasimi tunniuttaraluarpaat. Maannakkut mittarfeqarfiit ukiut tamaasa millioninik taamannaannaq tapertalissavarput illuliornermut, inunnik isumaginninnermut, meeqqanut utoqqarnut aningaasat atorsinnaasaraluagut, eqqaannarneqartussatut pisariaqartussanngorpugut. Kiffartuussinermullu isumaqatigiissut 200 millioner missaaniittartut, maannakkut 200 millioner qaffallutik, kiffartuussinerlu pitsanngoriarnani helikopteri nutaanik taakkartugarigaluat, nunatsinni naleqqutinngingaarmata. Tamarmik ila taakkartornikuusagut, piviusumik asuliinnaq illit ilisimasaqarneri allallu immersuisartut, saqqummiussaq ingerlateqqittakkagut politikkeqarfigisagut, ilumoornera nuannaraluarpoq kisianni nuanniik inuiaqatigiit ooritsiarsuit atugassaraluagut taamatut annaaginnaratsigit. Tassa ila nuannerlunilu mamaak ataatsikkut. Suu, tassa. Tassami politikkikkut atugassaarpiannginnami qanormi oqarpunga. Ila taamatut pisoqartillugu taava isumaqarpoq innuttaasut akiliisussanngorput arlaannik. Suu. Tassami. Innuttaasut immaqa taanna eqqarsaatigigunanngikkaluaraat kisianni tassa. Ajoraluartumik taanna uanga maluginiagakkama ilarivaat, ilarpassuisa immaqa soqutiginngilaat qinikkat imaluunniit naluaat. Kisianni tassa aappaagumut taariinnarsinnaavara tusarniaaqattaarnissaa naatsorsuutigaarput, ima Naleqqami tusarniaaqattaarnissarput naatsorsuutigaarput januaarimi immaqa februaarimi. Kisianni ukua inatsisit ilai sivisunermik nutsertinnissaa aamma pisariulaarami. Naalakkersuisuugaluartut immaqa ajornannginnerungaatsiaraluarpoq kisianni. Suu. Uaguinnaalluni annertulaarpoq suliassartai. Neriuppunga ajunngitsoq taanna apeqqut taavalu akissutigisarput, Pilutaq. Allamik nassaarpit apeqqummiik? Tassa apeqquterpassuinaat suliasiffigillattaariarutsigit ilaa. Suu. Una Jakob Kundel tullinnguutilaarpara, qanoq allaqqava? Aalisartut, aalisartut, ilissi taakkartortakkasi. Iluamik paaserusunnaq ilissi sulisartut qimakkassigit, uagummi skattimut akiliisartugut sulisartut 44 procent. Taanna uanga ingerlaannaq taarusuppara naamik. Ima ersaritsigisumik taasinnaarpoq sulisartunut naleqqussakkamik, namminersortunut, namminersorusuttunut naleqqussakkamik uagut siunnersuuteqarnissarput eqqartoqattaarnikuuarput, qaqilertorniarsarinikuullugulu kisianni suli massakkumut iluatsinngilaq partiini allani kisianni neriuppunga ukiumi nutaami uagut saqqummiigutta amerlanerit aamma soqutigissagaat kisianni sulisartunut ataasiaannarata eqqartornikuuarput 25, 29 procentillu akornanni akileraartarnissamik aaqqissuusseqqinnissaq uagut ujartorparput. Taavalu sulisartuunissaq imminut akilersinnaassusaa tassuuna ujartorlugu una tapeqartitsisuusaarnerit assigisaallu atornagit aaqqeeqattaarnerit taanna atorunnaarlugu. Kisianni aaqqissuusseqqivinnissaq ujartorlugu. Aalisartut ila eqqartortaqarput uagut aamma. Aamma qinersisartut ilaasa aalisartuunngitsut oqarfigisarpaatigut sooruna Siumukkunnut, Inuit Ataqatigiinnut, aalisartut taasisartut, ilissinnik ittaami taasisartut ikitsigisut, sooruna aalisartut taama piffissartorfigitigiuaannarpisigit? Sulisartut qinersisartusi amerlanerpaajupput pissakinnerit. Aamma siammasulaartumik ilai soorunami inissisimasuupput aamma qallunaartaqarlutik. Avokaatit allallu ila uagutsinnut taaguisartut Hansimut ingammik. Suu. Siamasissumik inissisimagaluartut kisianni ilumoorpoq aalisarnermi politikkeqarnerput tassa imatut pingaartutut isigaarput nunatsinni aningaasarsiornermi pingaarnerpaajugami. Suu. Naalagaaffinngornissatsinni aqqutissat inerisarneqaqqippat pingaarnerpaat ilagigamikku. Sineriak tamaat piniartoq, aalisartoq nammineq pilersorlutik nunatsinnut aningaasarsiortitsinnut pingaarnerpaajugamiuk. Avammut niuernitsinni 90 procent qulaallugu inissisimavoq. Tassa taakku isertitaqanngippata sulisartoqarsinnaanngilagut isaatitassatsinnik. Taamaammat taakku nukittorsarlutik aatsitassarsiornerat allallu sulisartut aningaasarsiorfissaat puigунngilluassarpagut naamerluinnaq. Taamaammat eqqaallatsiakkat akileraarutitigut aaqqissuusseqqinnerit pingaartikkaluarpagut allannguinialertut naalakkersuisooqataalaat taakku qilanaarinerpaasat ilagigaluarpaat maannakkut naalakkersuisut kinguarteqattaaqqillugit isumaqatigiinniarnissarput ukiut tamaasa kinguartippaa aappaagu kinguarteqqippaa ukioq manna pisussaagaluaq aamma aarleqqutigaara aappaagu aamma utaasaq aamma kinguarteqqissagaat. Aalajangernaveersaartoqarpoq. Aamma sulisartut ineqarnermikkut inissiat nutaanngippallaaq atugaat uagut naleqqussarnerusukkaluarparput sisap suleqatigaluguluunniit taakkunani tunniullugit nutarterlugit akikinnerusumik nammineq pigalugit ukiunut 30-nut akilersortussanngorlugit nammineq pigalugit attartorlutik inissinnissaat politikkeqarfigalugit inissisimaffiginikuugatsigu. Taavalu aamma ilinniartut aningaasarsiaqarnerata akit qaffakkiartorneranut uninngaannalernerat tamaviaarluta aamma inissittarsimasarput maannakkut Peter Olsenip nammineq suliaasimasutut saqqummiullugu kisimiilluni Inatsisartuni isumaqatigiinniarnermut aningaasartassaat aaqqinneqartut isumaqatigiittoqarluni kisimiilluni suliarisimagulusooq nittarsaappaat. Taamaammat ilinniartuuneq, sulisartuuneq, ingammik sulisartut aamma atugarisaat, suliartortut avataaninngaanniit inangiinnartarlutik inissaminnut tunineqaannavittarput. Avataaninngaanniit suliartortut kangianinngaanniit tikikkuni inissaqareertarput. Kalaallit nunaqavissut taama pineqarneq ajortut. Taamaammat politikkeqarfigisanera immaqa saqqummilaarfiginerusinnaavarput taanna ukiumut nutaamut sulisartoqarnikoq qanoruna politikkeqartugut. Sulisartoqarnermut taakkartuisannginnerput maqaasineqartut kisivit qaqilinngilaq taamaammat taannaana aamma samminerusariaqaripput qanoq politikkeqarfigineripput ersarissarlugit inuit paasineruniassammassuk. Aloortippaatit aamma illit. Aluu, Peter Jensilu. Qujanaq. Tassa nuannersuaq uaniikkami, suliniutigut uagut ataqatigiikkami. Aalisartut piniartullu sullissinnaagatsigit, sulisartut namminersortut sulisitsisut tamarmik iluaqutissaat ilanngullugit. Taamaammat pisariaqartitsinerit nikerartuaannarnerat taanna malunnartarpoq. Uani utoqqatsissut allaneertuaannarami nalunngilara pisuutitsiniaanngikkaluarlunga kisianni uagut peqqusinnaannginnatsigit naalakkersuisut aaqqissuusseqqinnissaannik. 21-mi naalakkersuisooqataaleratta tassa eqqaamassagunnarsivarsi Jensi aamma isornartorsiuisarnikuuvoq naalakkersuisooqatitsinnik. Aali naalakkersuisooqataalluta qulakkeerniarlugu nikerialaartoqarnissaa. Ajoraluartumik soorlu Jens oqartoq piumanngillat. Ilaatigut immaqa aamma partiit assigiinnginnerput immaqa tassani pisooqataasinnaavoq. Kisianni uagutsinnut Naleqqami pingaartua. Immaqa uanga imatut taasinnaavara politikkimi qaammaasaqalaartut ujartortarpaat saamerliunersugut imaluunniit talerperliunersugut. Una uagut marxisme atunngivipparput, qanoq oqassuunga. Aappaluttuissuit taakkua russit atortagaat aamma politikkikkut upperisaat uagut taanna atugarinngilarput. Aamma kisianni Amerikamiut kapitalismi aallaavigisorujuullugu politikkertarnerat taanna kisiat, qanoq oqassuunga aallaavigalugu USA-mi ilaatigut politikkertarnerat aamma atugarinngilarput. Apeqqutaangaatsiartillugu sumi pitsaanerunersoq uagutsinnut ujartuisarpugut qanoq uani inississinnaanerluta. Kisianni liberaliunerusutut uanga uannut inissittarpunga. Tassa imatut paasisaqartillugu nalunnginnakku allaffissornersuaq annertuallaarujussuartut kikkunnut tamanut nunatsinni. Taamaammat allaffissornikillisaaneq uannut oqaasiinnaanngilaq. Kisianni pimoorullugu ujartortagara qanoq inatsisinik piiaasinnaasugut qulakkeerinnilluta ajornannginnerulernissaa sulisartuulluni, aalisartuulluni, piniartuulluni, sulisitsisuulluni. Kisianni nunat inuit aallaaviunerulertariaqarput. Suu. Sulisartoq qanorluunniit pikkoritigigaluaruni ukiut 30, 40 misilittagaqarluni qallunaat qassimmitaat nunatsinni tikittut ilinniartittarpaat pisortanngortussat nunatsinni pissutsit pillugit. Taannalu qaffanngisaannarpoq misilittakkamiit ilinniakkami pappiliannguaq amigaatigiinnarlugu kisianni suna tamaat ilinniarsimallugu nalunngikkaluarlugu akisussaaffimmik tunineqartarnerat ingerlalernikuugaluarpoq maannakkut qimakkiartorneqaqqippoq. Taamaammat ilinniarsimassuseq qaffassassavarput aap kisianni aamma sulinermini aalajaallutik ilikkarsimasut aamma atorsinnaanissaat uninngaffigisassanngilarput. Taamatullu aalisartut tulaassuiinnaavittarput akinnik keqartittarpaat tigooraasut. Taanna immaqa Jakob Kondili 0758 apeqqutigisaanut nalunaaqutaq. Takulaarukku tunngassuteqartorujussuuvoq. Qassivi? Aalisartut 0758, Jakob Kondil. 58 naak, nassaarilaarlugu. Aana aap. Aap tassa ataani nangeqqippaa, takuara ataani oqaasertaleqqikkamiuk qujanaq assigiinnginneq annertuallaarami aap qujanaq tassa oqaluuserisatsinnut. Taanna nuiseqqilaarukku, ila. Aap. Nå, 58. Naak, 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 tammaqqikkigaana. Aana. Tassa ila aalisartut tunioraajuaannarput ukiorpassuarni akiluttorfigineqarnikuupput, kisianni oqarpugut ila aningaasarsiornermut pingaarnerpaamik taakku inissisimasuupput. Kisianni kikkut iluanaartarpat tassa aalisariutaatillit. Maannakkut Royal Greenlandip kilisaassuarnik millioninik taamannaannik nalilinnik nutaarsuarnik pitaartoqattaarpoq. Aalisartut taamatut inerisarnissaminnik inissisimausaaginnartut. Akissarsiaqannginngatut, skatsertannginngatut isigineqarlutik pilersuinerpaat milliardinik taamani nalilinnik. Umiatsiaminullu Kalaallit Bankianut, Grønlands Bankimut taaneqartartumut kalaallit piginngisaannut 8 procentiinnarmik piginneqataaffigisatsinnut inissisimasumut atorniarsinnaanngillalluunniit. Taamaammat naleqarnerusumik inissinnissaa periarfissarsiornissaa qiviaraanni Royal Greenlandi kaaviiaartitaa milliardit amerlasoorpassuupput. Seafoodi kaaviiaartitaa taamannaannaapput, millionerpassuarnik sinneqartoortarput. Nunatsinnut peqqikkaangata qaliqallu 3 milliardit tungaannaannik naleqartutut inisseriarlugit. Kisianni 18 milliardimik naleqartut Danmarkiminngaanniit aneqqittarnerat qiviaraanni takutippaa kalaallit namminneq nunarsuarmi niuernerulluni inissisimanissaa. Taanna Naleqqami aamma ilungersuutigigipput. Danmarkikkooqqaarlutik akuersissut Danmarkimi peqqaarlugu qallunaatut allagartaqalerlutik Amerikami ingerlaqqittarnerat soorlu Amerikamut toqqaannaq aalisartortagut tuniniaalersinnaanissaat uagut taanna ujartorusukkipput taava iluanaarneq toqqaannaq qallunaat iluanaaqqaanngikkaluarlutik uagutsinnut tuttalernissaat suliniutitta aamma ilagivaat. Tamarmik ataqatigiipput taamaammat milliarderpassuit kaaviiaartinneqartarput. Royal Greenlandiinnaq qiviarutsigu aalisagaanernik ingerlataqartoq 8 milliardit ilaanni tungaanoortarput, 7 milliard tungaanoortarlutik, 5 milliard inissisimaffigeqattaartarpaat. Taamaammat ikittuinnaanngitsut kaaviiaartinneqarput. Taamaammat aalisartut skatseerutaat kisimi pineqanngilaq. Kisianni tulaassugaat pingaaruteqartorujussuupput, pinngitsoorneqarsinnaanngitsut naalagaaffinngornissatsinnut. Immaqa allat tigunngikkallaalaariarlugu una ilanngutilaarusukkakku. Politikkimi ilaatigut aamma akunnattuunganarsinnaagunarami una apeqqutigisaa. Pingaaruteqalaartorujuuvoq. Mathias Nuunu Nikolajsen aperivoq: Naalakkersuisuuneq imaluunniit illuatungiliuttuuneq ilissinnguillu sorleq ilissiulluni sorleq pissarsiaqarnarnerua? Ila qanoq oqassaanga? Danmarkimisoq inissisimannginnami politikki. Danmarkimi nalinginnaasuugut naalakkersuisut ikinnerussuteqartut ingerlatsisut. Pisariaqartitsillugillu taava taperserneqarnissaminnik. Taamaasilluni naalakkersuisuunani politikkiminnik sunniisinnaanerullutik. Nunatsinni amerlanerussuteqarneq atorneqartarpoq nalinginnaasumik. Tassanilu aamma malunnarpoq uanga isinni naalakkersuisuunngikkaanni, naalakkersuisooqataanngikkaanni ajornakusoortorujussuusartoq iluatsitsiniartarneq. Soorlu ataasiaannarata takunikuuagut inersuarmut oqallinnerup kingorna partiit allat peqqissimisut taasinikuunerminnut. Kisianni naalakkersuisooqatitik tapersertariaqarlugit uagunngooq isumaqatiginerugaluarluta. Ataasiaannarata taanna aqqusaarparput. Taava tassani uagut misiginikuusarput aamma annertuvoq. Naalakkersuisooqataalluta, kisianni sisamaannannguakkuluulluta, sisamaannarnik Inatsisartuni ilaasortaatitaqarluta, partiit anginerit suleqatiginiarsarigaluaraangatsigit, suupajuuttut isigineqartutulluusooq inissinneqartarneq. Taanna aamma nuannersuunnginnami suleqatigiiffissamillu periarfisseerpiarneq ajorluni partiini anginerniit. Uagut misiliisaqaagut, naaperiaasaqaagut tamatigungajak suna tamanik. Kisianni uanga misigisara tassa taanna apeqqutaasarami immaqa partiit taakkua piareersimanersut ilumut suleqatigiinneq atorlugu naalakkersuisooqatigiinnissaq. Misiginikuuarpummi uanga politikkimi iseramali siullermik Siumukkunni uagut anilluta tusaajumanngivissormatigut aappassaannik kalaallit illersorlugit pigatta anisitaalluta Inuit Ataqatigiikkunniit. Taamaammat marluk misilinnikuuagut nammineq tunuarluta aappaalu anisitaalluta suli tunngavilerneqanngilaq aappaa. Kisianni taamaammat illuatungiliuttuunitsinni taasinnaavara angusaqaqattaarnikuugaluaqaagut aamma. Illit qanoq taanna oqaasertalerusuppiuk? Tassa naalakkersuisuunermi pissaanerup pingasoqiusanngorlugu agguarneqarsimanerani naalakkersuisuuneq tassa Inatsisartut aalajangigaat inatsisiliornermini aamma eqqartuussivik ingerlataa politiillu. Pingajuat taanna pingaartorujussuaq inissisimaffiusoq inuiaqatigiinni allannguissagutta naalakkersuisuuneq, tassa periarfissaq pitsaanerpaarpaartaat. Allannguerusulluni suliniuteqaraanni. Timitalersuinissamut nukissaqaraanni. Kisianni aamma maannakkut taakkartorneqarpoq Larsimilu allaat taakkartorpaa maannakkut atorfinittanut malinniinnarlutik qanoq iliuuseqarnatik naalakkersuisuullatsiaannartartut Inatsisartut ataatsimiinnerata nalaani Inatsisartut ataatsimiikkunnaartullu anguniagaqarunnaarlutik inissittarneranut uparuartorpaat. Tassa naalakkersuisuuneq angusaqarumagaanni inuiaqatigiinni allanngortitserusukkaanni pingaarnerpaajuvoq. Kisianni aamma uagut naalakkersuisooqateqartarnitsinni ikinnerussuteqarneqaqattaarlutik inissittaratta qinersisigut suli ikippallaangajakkami. Suu. Naalakkersuisooqatigiinni amerlanerusut aalajangertaramikku qanoq aalajangertoqassanersoq siunnerfeqartoqassanersoq. Suliat aallartinniakkatillu ataasiinnaanngitsut, ilaa sanneqqaffigineqartarput uparuartorneqarlutik uggornaraluartumik taamaammat qaqilerinissaq ajornartorujussuusarpoq naalakkersuisooqataagaluarluni. Naalakkersuisunikkut amerlanerussuteqarluarluni naligiinnerusumik inissisimasut maannakkut Siumukkut Inuit Ataqatigiillu inuiaqatigiinni imaaliallaannaq allannguinissaminnik sakkoq pingaarnerpaaq annertunerpaaq pigigaluarpaat allannguerusuttuuguni. Suu. Uagut taamatut annertutigisumik inissisimalluta peqataasimasuugutta allarluinnarmik suleriaaseqassagaluarpugut, ulapissagaluarpugut, tamaviaassagaluarpugut, inuiaqatigiit allanngortitsereqqinnissamut nutaaliornissamut aatsaat taama pingaaruteqartigimmat nunaqavissut aaqqissuussiuinissaat aatsaat taama inissisimaffiummat. Kisianni illuatungiliuttuuneq aamma pinngitsoorsinnaanngilarput. Illuatungiliuttuunermi tassa pissaanermi inissisimasumi nakkutiginninnermi eqqoqqissaanngitsumi inissisimasoqarsinnaaneranik, nakkutilliillutalu tikkuartuisussaavugut aamma naalakkersuisut siunnerfigisimasaminnik malitsinngippata nipiliortussaavugut naammagittaalliuinnarnerput taanna ilaasa taaniarsarisarpaat. Kisianni taanna nipaarsaalaarlutik inissisimaffigilaarnikuuarput upperigaluaratsigu ilumut pimoorukkaat inuusuttunnguit Inuit Ataqatigiinni siuttunngortut nunatsinni ikaarsaarnermi kineqasissunik tulliattut. Kisianni Siumullu maannakkut uagut suli uparuartuinngitsugut Lars Emilikkut allallu taava uparuartuisorsuanngorlutik partiiqatiminut aallartipput. Inuit Ataqatigiit. Tupaallannarpallaanngilaq. Suu. Naamik tassa taanna aamma pillaassutigineqarsinnaasut ila illuatungiliuttuuneq. Nipiliorpallaanngikkaanni imaluunniit nipiliorpallaaraanni. Tassa taanna aamma ujalaagassaq sumiissaagut. Kisianni nuannersoruusarpoq aamma illuatungiliuttuulluni unartaa akisussaaffik naalakkersuisuniikkami ulluinnarni aqutsineq qulakkeertussaagamikku. Naalliunnartua soorlu tatiginnermi taasititsinermi peqataalluta tassani illuatungiliuttut tamatta saqqummiigatta inatsisit malinnagit pisoqarmat pisussaaffipput kivikkatsigu soqutiginngilaat illersuipput tunngavissaq taanna, ilisarnartoq atoqqiinnarlugu amerlanerussuteqaratta soqutiginngilarput tunngavilersuutersi. 18-imi 21-mut periuseq tassani ingerlateqqikkaat malunnarpoq. Sumut killippugut? Ilai takkajaalaaramik. Nuannerpasittorujuugaluarput ilai. Sorlertoruna arlaat sumut tulluarnerunerpa? Ukiup naajartorneranut. Immaqa uanga oqaasertalilaarusuppara tassa taanna ukioq manna ataasiinnaanngitsoq ingerlannikuuarput takuneqarsinnaanngitsoq. Illit sualummik tassani anisitaanitta tungaanut aamma atortorujorujorujuunikuugatsigit, ataqatigiissaarisuugavit. Tassa gruppimi Naleqqap gruppiani siuttuullunillu ataqatigiissaareqataatitsikkatsigit. Taamaammat suliarisimasarpassuugut tassani illit ulapputiginikuusatit ualu naalakkersuisuusugut, unammillernartoq immaqa qanoq kusanartumik taassanerpara. Aqqusaarniarsarigaatsigit avammut oqaluttuarisinnaanngisavut amerlanikuunermik. Kisianni uanga tupaallaatigilaarnikuusara immaqa ukioq manna aamma illuatungiliuttunngoratta ileqqorissaarnerput sakkutut uatsinnut atorneqarnera immaqa aamma maattutut uanga taalaarusuppara ukioq manna takunikuusara ileqqorissaarnertut isiginnginnakku. Naalakkersuisuutitaqartut naalakkersuisullu oqartarnerat ilissi nammineq naalakkersuisooqataallusi uani aalajangeeqataanikuuvusi. Uffa nalunngikkaat uagut oqarnikuusugut naalakkersuisuutilluta. Naalakkersuisut ataatsimiinneranni allatsittarnianngilagut akerliulluta. Immitsinnut taamatut allatsittarniarutta taava partiit marluk assigiinngitsut allanut suleqateqarniarsaralutik iluarnerussagaluarput. Kisianni annissinnaaneq ajoratsigit suna isumaqatigiinngissutiginerlugu. Taava ila assersuutigalugu Naleqqami naalakkersuisut pingasunngortikkaluaqaagut. Taamaattorli quliummata Inuit Ataqatigiit tamatigut arfineq-marluullutik amerlanerussuteqartuaannartussaallutik. Tamanna qanorsuarluunniit uagut piumanngitsigaluarutta ilaanni taanna aqqusaartarparput. Tassa taava imatut aalajangerneqarpoq allatut ajornaqaaq. Taamaammat ilikkagaqarnarpoq aamma taamatut naaperiaajuaannavinnikuulluni kisianni aamma misiginalaartarluni ilaatigut pisussaq taannaasussaasoq uagut naaperiaasussaasugut allat uatsinnut naaperiaasussaanatik. Taamaammat uanga nuannaralugulu aamma ilikkagaqarfiginikuuara taamatut suleqateqarneq aappaluttuvissuarnik marxistinik, qanoq aamma taakku isiginnittariaaseqarnerat, qanoq assut maskiinarummut pulalluni taanna takulaarlugu. Ilai isumaqatigisinnaarkuttoortaqaqigatsigit. Aamma ilaatigut naleqqussartilaartarlugit immaqa tulluarnerulaamik naalagaaffinngornissatsinnut aqqutissiuinerulluta inissittarneq taanna nuannarinikuuara. Tassa taamaappoq aamma uanga ataqatigiissaarininni Naleqqap iluani ajornartorsiutiginngilara ataqatigiissaarnissarput. Siunnerfipput nalunnginnatsigu sioqqullugu tamaat ila oqallisigalugu qanoq inississanersoq siunnerfeqarnikuugatta. Taamaammat nalunagu ataatsimiigiartarpugut qanoq siunnerfeqarnerluta kisianni Inuit Ataqatigiit sumiinnersoq aamma atorfinittaasa ilaasa ajuallaatiginikuugaluarpaat siuttutit qaammatit marluk angullugit pissarsiariniarnaveerlugit oqaluttarfimminngaanniit oqaasertaliilaarnikuugama ilai eqqortitut inissinnikuupput. Kisianni ilumoortoq tassaavoq taanna ila aallaqqaammut aallartinniarnitsinni imaannaanngitsumik inissisimasoqarnikuuvoq ataqatigiissaariniarneq piffissarujorujussuaq angivallaaq atorlugu aaqqiiniartoqarnikuuvoq. Aamma tupaallannaraluartumik Inuit Ataqatigiit nuimasut ilaanni oqartoqarnikuuvoq Qaa ulapippallaarnasi, aatsaat qinerseqqammerpugut, ukiut marluk qaangiuppata qinersiviit qallilerpat, qineqqusaarutititsinnit timitalersuit saqqummersalerumaarput, ila ooqaatiga akuerisinnaanngilluinnakkakka politikkikkut atorneqartut, kissaammiissutigalugit, akuerinngilluinnarlugit ila oqaasertalertarnikuugatsigu taamaattoqarsinnaanngitsoq. Akissarsiaqarlutik kinaassuseqarlutik toqqagaanikuulluta ataqqineqarluta inuit naatsorsuutigivaatigut suliaqassasugut, kisianni taamatut ila tupinnaqaat matu matugaangata allatut isummersortoqartarnera. Atima aamma taasinnginnama uani taamatut inissimasoqartarnera aamma, pissusissamisoortoq oqaatigilaassallugit ingattarsertumik, inissittoqartarmat aamma ilaatigut. Aamma timitalerinaveersaarneq, marlunnik oqaqarneq, annertuallaarujussuarput amerlavallaanik ila oqartarpugut sooq taamassusoqartoruni ila, qinngarnartarpoq. Una familien Poulsen Hagæusen apeqqutigisaa atuapallalaassavara mittarfissuit tallineqarput. Naamik. Tallineqanngivipput ataasinnguamilluunniit mittarfissuit pingasut sananeqartussaapput. Takinermik taarserneqalerpoq Ilulissani Nuummilu. Ila mittarfik uaniittoq uani nutaamik sanagamik Nuummi. Ilulissani uaniittoq uani nutaamik sanagamik. Taamaammat tallilerneqanngillat. Kisianni isumaga paasivara. Taanna teknikkilaartuma timmisartortartuunikuullugu. Ilissi Kangerlussuarmut tunngatillugu qanoq isumaqarfigaasiuk? Nuummi Ilulissanilu mittarfiit atulerpata Kangerlussuaq qanoq inississanersoq ersarissumik isummernikuuisi? Uanga taanna aallartissutigilaarlara taava Jens imaassinnaavoq, ilalilaarsinnaagama. 18-imi eqqartugarput, tunngavilersugarput, massakkut ersarissigaluttuinnarpoq. Siulleq imminut akilersinnaassusaa tamaaviat, piiariartortoq. Hov, Jensi katatallappoq utaqqiisaa taava uannut nuisilaarpunga. Saqqummiininni quiartupallalaalersoq. Aa, suu, ajunngilaq. Uani 2018-imi saqqummiuteqqaarmassuk inatsit sakkortuumik akerlilernikuuarput imminut akilersinnaassuseqanngitsoq oqaatigigakku uanga kiseqattaarnikuullugit tamaavimmik timmisartortartut nalunngisakka atorlugit. Danmarkimi nunanut allanut niuernermut immikkut ilisimasalittut ilinniaqqinnikuuninni sakkut pigisakka atorlugit kisitseriaatsit tamarmik qiviarnikuullugit oqarlunga una eqqunngilaq. Imminut akilersinnaassuseqanngilaq. Saqqummiuteqattaaraluarparput 18-imi. Massakkut Jensi unnummut taasaa mittarfeqarfiit 1 milliardiinnarmik ukiunut 30-nut, tassa ukiumut 35 millioninik taperlugit aatsaat imminut akilersinnaassuseqartussaq. Kujataani qulimiguullit tamarmik peernissaat, tassami tapertarunnaarlugit taanna pinissaat, ilarpassuilu inissisimasut aammalu tunngaviani allaqqasoq Kangerlussuaq Narsarsuarlu matuneqassasut allaqqavoq taamatut. Taava 18-imi tassani uagut saqqummernerani oqaratta una aalajangerniarussiuk isumaqarpoq Kangerlussuaq Narsarsuarlu matussasut. Taava Siumukkut tassa Qeqqata Kommunia Siumut akigisorujuugamiuk ingerlaannaq tupallutik atuarnikuunagu teknikkerusunnginnaminngooq paasillugu neriorsuilerput naamik Kangerlussuaq matussanngilaq. Massakkut Jensi taakkartunga Kangerlussuaq aalajangiuteqarnikuusoq aningaasalersornissaanut akissaqartussaanngitsugut ukiumummi 35 millioniinnarnik mittarfeqarfiit aningaasalersornissaanut allaqqasoq naak nukissiorfinni tunniussuilereertut tassunga atatillugu aaqqiilereersut arfineq-pingasoriaammik akitsornissaanik suli qiviagaqanngillat imminut akilersinnaassusaanik. Taava oqarnikuuvugut amerlanerussuteqartut massakkut Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit Atassullu mittarfissuit perusuinnarlugit innuttaasut sineriammiit tamarmik akiligassaanik landskarsikkut regningi annertoorujussuaq imminut akilersinnaassuseqannginneq soqutiginagu tunniukkusutaat amerlanerussuteqarmata ikiuuttariaqarpugut paasinissaat qanoq annikinnerpaaffianiitissinnaavarput akiligassaq. 18-imi tassani Naalakkersuisut neriorsuigaluarput Kangerlussuarmi najugaqartunut, naluara sooq Narsarsuaq ilanngutinnginneraat, Kangerlussuarmi najugaqartunut 30 million immikkut aningaasaliinissaminnik ujartuipput nuussornissaannut illoqarfinnut allanut. Aalinngooq matusiniaratik Kangerlussuarmit. Kisianni sakkutooqarfittulluunniit inissisimagaluarpat. Tassa taanna inuit eqqumaffigisariaqagaat. Siumukkut sualummik partiit allat aamma tassani ilaapput neriorsuinerat danskinngooq akilersorumaarpaat. Ilumuunnginnami. Danskit ersarissumik nalunaaruteqarpoq siornali naalakkersuisuullungali taannalu aamma sioqqullugu Kangerlussuaq ammatinniarussiuk ilissi akilersugassaraarsi. Kangerlussuaq sakkutooqarfiuniarpat uagut akilersorniarussiuk ilissi qimassavarsi. Taama ajornanngitsigisumik akinikuuaat. Taavalu ukiumut 100 millioni, uanga naatsorsuaralugu taamani, mittarfeqarfinnut tunngatillugu 160 millioniusussaq takutippaat ukiumut 158 millioniusussaq Kangerlussuaq ammatiinnassagutsigu tapiutigineqartariaqartoq, Kangerlussuarmut, qanoq isummat mittarfeqarfinnut. Kisiannili pilersaarummi imminut akilersinnaaniarpata 35 millioninik akissaartillutigu. Kommuninullu tunniunneqarsinnaanani aningaasartassaqartinnginnamikku aamma. Taamaammat aalajangiussaat una amerlanerussuteqartut pitsaanerpaaq ujartuiffiginiarutsigu taava matusariaqarpoq Kangerlussuaq. Akissaqartinnginnatsigu neriorsuutiginissaa ammaannarnissaa. Taava ilai oqartarpoq soormiu taava aqquserniorniarsarisoqartoq. Tassa politikerit sinnassaataat, qinersisartunut. Ila ataasiaannarta aatsaat Jensi taasaa marlunnik oqaqarneq. Folketingimiittut tamarmik massakkut nunatsinneersut. Siumumiittut maani Inatsisartuniittut. Inuit Ataqatigiinneersut aamma marlunnik oqaqarlutik inisseqattaarnerat tassani malunnarami. Uagut timitalersuiniarsarivugut taava imatut. Okay, una aalajangiusimavaat, qanoq taava pitsaanerpaamik angusaqarsinnaavugut innuttaasunut eqquinnginnerpaamik. Kisianni ajornartumik taanna malinneqarumanngilaq aamma naalakkersuisooqatigiinnik. Tassa taamaammat oqartunga akiligassaq annertusiartuinnavippoq. Ataasinnguamilluunniit kinguneqartitsisoqarnani naalakkersuisunut. Naalakkersuisooqatigiimmi amerlanerussuteqarlugit imminnut uppisinnaviannginnamik. Oqarnianngilanga Inatsisartuni ilaasortat angaasussiaasut kisianni ataasinnguamilluunniit ataatsimiititaliami sulisunik massakkumut takusaqanngilanga timitalersuiniarsarisumik makkuninnga aaqqiiniarsaralutik. Akerlianik naalakkersuisooqatigiit, ataatsimiititaliami ilaasortaatitaat tassa angaasussiatut ingerlarsorpasipput, eqqarsarsinnaapasittutut, isikkoqarnatik uagutsinnut. Tunngavilersuutaat imaassinnaavoq iluminni pigigaat kisianni uagutsinnut saqqummiunneq ajoramikku taamatut inissisimasarput. Tassa ajuusaarnartua. Taamaammat uagut Kangerlussuaq illersorniarsarinikuugaluarparput. Kisianni Kangerlussuaq illersorniaannarlugu innuttaasut sineriammiittut tamarmiittut akigisinnaannginnatsigit massakkut utaqqisaqattaarpagut qanoq allatut aaqqiiniarsariniarnersut naalakkersuisut. Tassami saqqummiumannginnamik suniarnerlutik. Utoqqatsissutigisaqattaarpaat danskit paasilaariarlugu Kangerlussuarmi suniarnersut. Taamaammat uagut qanoq isumaqarpugut, uagut isummernikuuvugut Kangerlussuaq imminut akilersinnaassuseqarnerujuuvoq kisianni partiit sinneri tamarmik soqutiginngilaat taanna. Taava illersornissamut tunngatillugu iluarnerup mittarfittaa assigisaallu ilumoorluinnarpoq. Kisianni sakkutooqarfittut atorniarutsigu pissaanerasiit tunniutissavarput danskinut. Tassami immikkuullarissuseqarusunnginnamik partiit sinneri ajoraluartumik. Taamaammat, uagut ersarissumik oqariartuuteqartaraluarpugut. Kisianni nuannerneq ajorami tusaasinnaasarpara inunnut piviusut uagut toqqaannarpallaagamik saqqummiukkaangatsigit. Illit qanoq eqqarsarpit? Tassa apeqqut oqaluttuarisaanermut tunngavoq. Taavalu aamma maannakkumut tunngavoq, taava siunissamut tunngalluni. Tassa sorsunnersuup nalaani Kauffmannip Amerikami kisermaassilluni isumaqatigiissuteqarsimanera qallunaat tiguagaanerata kingorna Amerikap kipitinneqaqqissinnaajunnaarlugulusooq inissiffigisimasaa Kangerlussuaq mittarfiliornera sorsunnermut assigiinngitsunik iluaqutigisarsimasaa nammineq illersornissamullu pingaartutut Pituffik allallu inissiffigisarput nunatsinni iluaqutiginerunagu annertunerusumik isiginnaartuinnartut inissisimaffigisartakkatsinnut saniani biilit torrallallugu oqaasertalernikuuaa Kangerlussuaq taamatut aaqqiiffigineqassappat Pituffik nutaaq. Allaasutigiinnarpara Amerikkarmiut piginagit, kalaallit 1 kronimilluunniit iluaqutiginagit qallunaat Amerikkarmiunut qujageqqusaarlutik mittarfeqalissapput, silaginnerpaamik nunarsuarmi inissisimasumik, avatangiiserinnerpaamik, periarfissaqarnerpaamik, inuutissarsiornikkut kalaallit, uumasuuteqarnikkut, marrap pitsaanerpaaq, sioqqat, inuutissarsiornikkut, ilisimatusarnikkut pitsaanerpaamik inissisimasussaagaluaq annaavarput, taavalu nukissiorfiit taserpassuit, imeq avammut tuniniarsinnaaneralu aqqutissarpassuit, annaasarpassuit taamaaginnavinnikuupput taakkartortakkagut, taamaammat politikkimi uagut erligisimagaluaqaarput. Nunatta ilua akikinnerusumik angallaffissanngorlugu 1199-imi mittarfiliorusussimagaluarparput motorvejsualerlugu avannaaninngaanniit kujammut. Taamatullu Tasiilamut mittarfiliorluta aaqqiirusussimagaluarpugut. Pitsaanerusumik inissinniassammat kisianni taanna uggornaraluartumik upperineqanngissinnarluni maannakkut uppernarsineqaqattaarluni inissittalerpoq kiinaangusaartartut malunnarsilerput torrallattaanerpaamik toqqaasimanatik. Kisianni Kangerlussuaq siunissaa aalajangernaveersaarpaat, qinersineq utoqqatsissutigeqattaarpaat, aamma Danmarkimut isumaqatiginniutigisussaavoq naalakkersuisunngortunut taanna qanoq qallunaat atorniarneraat. Kisianni qallunaat peqqarniitsorujussuullutik oqarput naamik inunnut mittarfimmut taava akulerunnianngilagut sakkutooqarfimmut taamaallaat aningaasaliinerput atorniarparput. Qulaajagassat arlaqarput kisianni atuinnaraluarpalluunniit maannakkut saqqummereersoq tassaavoq kiffartuussinermut isumaqatigiissut pavungarujussuaq 158 millionimik mittarfik takinerulaaq atortassaatitut kiffartuussinermut isumaqatigiissut inissinnissaa akueriuminaappoq torrallataanerusumut yaasisariaqarpugut tassani peqataaqqissaagut sinnassaarilluta eqeersaalluta ilumut qallunaat akeqanngitsumik pinikuullugu mittarfik akilerniarlissuk qanoq aamma mittarfeqarfinni innarliitaasumik aaqqiinerussava. Kisianni suliffissaaruttussat sineriammi nuunnissaanut 30 millionit immikkoortinneqarnikuusussaasutut neriorsuutiginikuusatik eqqaanaveersaagaat aamma taakku illuat tungiliuttuullutut malersoqqissuagut inuit ilaat tukiinnarneqarsinnaanngillat aamma ukiorpassuit najugaqarsimapput Kangerlussuarmi ilaat nuussappata allamut illoqartiterput akilereersimasaminnik ilai ineqartiterput allamut inississappata naleqanngitsutut taamatut sakkutuulernngusaannerup inissinneranut igiinnarneqarsinnaanngillat naamerluinnaqqeqqissaaq taamatut inuit pisinnaatitaaffeqanngitsigit inissisimasinnaanngillat tassani aamma nipilioqataaqqumaarpugut tamakku ingerlanissaat taamatullu aamma Narsarsuarmi. Narsarsuup siunissaa eqqartoqattaarpaat Naalakkersuisut tulleriiaatiginnavillu tassunga utikataqattaarpoq Narsarsuarmut ersarinnerusumik oqarumanatik qanoruna iliortoqarniartoq. Qulimiguulik atorunnaassaaruu ikkutillarunik 38 millionit peeqqillarunikkit qanoq iliornissaat naluleqqavaat, kisianni uppernarseqqiinnartarparput toqqammavilersorsimasagut ilumoortut aamma qinngareerpasittarpaat ilaasa, ilumoorullugit saqqummiuttaratik kisianni silaannarminngaanniit tigusaannginnamik. Suu. Akuerpassuata nalunaarusiat akornanni tamarmi allaqqagaluaramik. Una aatsaannguaq oqaatigisat naqqilaarniarallugu oqaravit kalaallinut iluaqutaanngitsoq Pituffik. Aana Naalakkersuisut nalunaarutaat ersarissumik allaqqavoq kiffartuussinissamut isumaqatigiissut kalaallinniileqqippoq Jensi. Tassami kikkut kalaaliugamik aamma uanga ajorinnginnilluinnarpara. Qallunaat naaninngaanneeraluarpat, Amerikaminngaanneeraluarpat, Kangianinngaanneeraluarpat nunatsinni suliffissaqartitsisoq. Kalaallit Nunaanni ukiorpassuarni pitsaasumik suliffimmik tigusigaluarpat kalaallit inerisarlugit atoqqillugit Kalaallit Nunaanni iluaqutaappat. Kisianni aningaasat annissorneqaannartarnerat qiviarutsigit ila ingerlaarfii pengestrøm. Aningaasat isertitat sumut atorpaat, sumut sulitippaat, nunatsinni sulitippat, aap suliffeqarfimminni iluaqutissaminni annertusaaqqinnissaminni atortaraat, inissisimaffigisaat qiviaraanni nunaqavissut periarfissaqarnerunissaa ilaa uagut taakkartortarparput aamma aatsitassarsiornermut taava atorniarsarivarput. Nunaqavissut mikitsunnguamik tiguseriarlutik annertusisinnaanissaat. Ila nunatsinni kalaaleqatitsinni millionæreqaannarnani aamma milliardæreqartariaqarnera uanga angorusukkipput. Tassa allaanerussuseq marxistimininngaarnit ajorinnginnatsigit inuit iluatsissinnaanerat. Suu. Tassunga atatillugu, immaqa aamma taaneqarsinnaasut ila ukua Amerikamiut qanorluunniit piumatigigaanni piumanngitsigaluaraanni illersornissamut tunngatillugu Pituffik soqutigisorujuugaat. Uagut ujartortagarput inuiaqatigiittut malunnarpoq oqallisigineq ajoripput. Tamatigut qallunaat nunatsinni nunasiisut iluaqutissaannik inissittuaannarnerput malunnarpoq. Ila soorlu nunani allani aamma Canadami inuit, Canadarmiut nunap inoqqaavi, Pituffik assigalugu kiffartuussillutik ingerlatsipput, radareqarfinnik peqarlutik. Tassani inuit Canadami piginnittuupput akilersorneqarlugillu USA-mit taakku radareqarfiit ingerlannissaanik. Kisianni massakkut inuksuk Amerikamiut danskillu pigisaat aqutsilerparput. Sooq? Tassa uteqqissavarput tunngaviugami sunut tamanut kina kalaaliua inissinnissaa nalunaarsornissaa. Tassa nuannersuaq. Taanna taapallalaaginnarniarlugu. Tassa nuannertarpoq livertut ilaa Qeqertarsuarminngaanniit aamma sianertoq. Tassa kiffartuussinissamik mittarfiit eqqartoratsigu aamma kiffartuussinissamik isumaqatigiissut ukiut qulit pituttormassuk illuatungilersornikuugatsigu kukkusoqalermat. Suu. Akisuallaamik inuit akikillisaaffiginagit. 121 millioner missaani akitsornikuusut 200 millionimik qaffallugit kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarnialermata qulimiguulinnut nutaamik taakkartorlugit pisiarilermassuk avoqqaarinikuuvugut, sakkortuuliornikuuvugut kukkusoqalersoq. Maannakkut kingumunaasiit ilumoortumik oqalussimasut aamma takkuteqqittut isiginnaarpagut, tusarnaarpagut, tupinnarnerpaajuvoq. Taamatut nipiliorallaratta Partii Siumut ila taanna illuatungilersugarput. Ilaasa gangimik isumaqatigilaarluta ilaasa teknikkerpallaarneqarluta atorfinitta suliassaanut oqaluttugut taakkartorluta akerartorluta pisinnarluta maannakkut taakku oqaatigisarsimasagut sineriammi Uummannakkunninngaanniit allaat Siumuqataasut operartulerpaat aamma atorsinnaanngilaq aaqqiisariaqarpusi. Ukiunut qulinut pituttoreernikuullutik isumaqatigiissutit. Ukiut qulit pituttoreerlugit Kujataanut Nanortalik aqqusaarlugu Narsarsuarmut unnuisoqartalertussaammat millioninik aningaasaliiqqitsiassuugut. Aningaasaliiqattaarluta qaavatigut aallartippugut. Kisianni avannaani kaperlattartumik helikopterit naleqqutinngitsut allaalluunniit Issittumi hangarip ilua 17 grader missaani kiappat sila 20 minusimi 25 tungaani issippat taamatut nikinnera Ississusip 37 grader, plussiminngaanniit minusimi periataarnermi saviminertaa silaasa nikittarnerat nillertumik pimmata assakaasui atorsinnaajunnaartut inissittaarnerat nunatsinni naleqqutinngissutaata ersiutaat amerlasuut takkussortut maannakkut tupinnartorujussuupput tusaaqattaarlugit. Taava teknikkeqattaaginnaavillutik inissisimapput tupinnaannartumik naleqqutinngissutsit ilumoortumik oqalussimanerput aamma mittarfiliortiternermut atatillugu qulimiguulinnut kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqartoqaraluarmat uggornarpoq annertunerusumik Naleqqaminngaanniit politikkeqarfigalugu taakkartugarput illit aamma misilittagaqarfigalugu allanik suleqateqarlutit. S-92 assartuisinnaanerusut, silarlukkaluarpat IFR atorlugu timmisinnaasut innersuussaraluagut, tusaaniarneqanngimmata. Taamaammat maannakkut kiffartuussinissamut qitiusuminngaanniit aningaasaliissutigut qaffarujorujussuarput, Air Greenland iluanaarutigisaqartaraa qaffarujussuaannarpoq, sipaarput, helikopterimik nutaanngitsumik pisillutik, taamaammat timmisartorsuarmut aningaasamik akissaqarniassammat sineriammiut isorliunerusut nunaqarfimmiut pilliutaapput. Mittarfiit naleqqussarneqanngillat, ilai aaqqissuunneqaqqipput, tamakkuninnga kunstig græsplænegassinni ivigaasaaqqanik qallersorlugit inissiortorlugit misileraaffigivaat. Kisianni qullilersornera naleqqussarneqarnera eqqaaneqannguassanngilaq kaperlattarluta, aasakkut pujortarluta, timmisoqarsinnaanerunissaanut aaqqissuussisoqanngilaq, ilaasoq kalaaleq angalasinnaaneranut nakorsiarsinnaaneranut soqutigineqanngilaq, tupinnartorujussuupput. Maniitsup eqqaani aasaq Finansudvalgimi aningalagatta nunaqarfiit ilaat tikippagut, arsaattarfimmi immikkut mittariaqartut inissittartut, aaqqiiffigeriaannaat aaqqiiffigineruersaarneqartut. Immaqa qulimiguullit taakku illit sooq piukkussimanerup iserfiginerulaarsinnaavatit. Tassa aatsaannguaq nuisitallataara tassaagami, neqeroorutit tamaasa uagut pigigakkit. Neqeroorusioqataavunga uanga kiffartuussinermut isumaqatigiissutinut. Taava una tuluttoortaa taamaallaat uanga nuisatilaarpara tassa imaqarnilia una naatsoq tassa executive summary-mik taaneqartarpoq. Aajuku timmisartut marluk atugassaagaluit. Qulimiguulik S-92 taavalu ATR, suluusalik tassa Qaanaamut taavalu aamma Ittoqqortoormiut sullinneqarnissaannut tunngatillugu, atugassat. Sooq taamatut neqerooruteqarnikuugaluarpunga? Sooq taanna inissisimaffiginikuuara uanga? Taanna ajornanngitsuaraagami akissallugu. Air Greenlandimi timmisartortartuugallarama maluginikuusarput tassaagami qanoq Kujataa toqunneqarnersoq, immaqa taava oqarluaannaraanni, takornarialerianikkut, assartuinikkut, aammalu Qeqertarsuaq qiviaraanni. Taamani S-61-iugallarmata, sanilliutipallalaassavara. S-61-iugallarmat, ukiaagaluarpat, aasaagaluarpat, assartuisoqarsinnaagaluarpoq, nioqqutissanik assigisaanillu. Kisianni taava arlaat qanga pisimanerpoq eqqarsalersimavoq naamik anginerit qulimiguullit immaqa akissaqartinngilagut imaanni piffissariarfiginianngilagut arlaatigulluunniit utoqqatsissuteqartissaarlugit ujartorsimavaat qulimiguullit mikinerit tassa 2012 taamani aallartippaat. 2012 eqqunneqarmata assartuineq tassa fragti tamaat toqunneqarpoq. Takornarialerineq tamaat ajalusoorpoq. Qeqertarsuup Tunuani aamma Kujataani. Avannaani sungiusimasaat ajoraluartumik qulimiguulinnik mikinernik sullinneqarnissaat tassani immaqa aallaaviusimagami amerlanernut sipaarfik aallaaviulluni suliffeqarfimmut innuttaasunut atugassarititaq aallaaviunani. Taamaammat uanga ukua, Bristow suleqatigigallarakku, alakkarternerani hangareersuaq ataaseq alakkarterlugu assini ulikkaarpunga taamani aamma, taakaniinninniit. Kisianni tassani mekanikerit assigiinngitsut oqaloqatigisaqattaarpagut, mekanikerit assigiinngitsunut qulimiguulinnut pikkoriffillit. Tamarmillu aperineqarput sorleq Kalaallit Nunaannut naleqqunnerpaava. Tamaavimmik oqarput una helikopteri uanga soqutigisara aajuna pikkoriffia Kalaallit Nunaannut tulluanngilaq. Tamarmik taamaasiorpaat S-92-imik suliaqartut tamarmik oqarput una qulimiguulik akisuvoq kisianni naleqqunnerpaavoq Kalaallit Nunaannut Issittumut tulluartuuvoq. Pitsaanerusimasinnaagaluarpa, sisamanik massakkut kaavittoqarami, tallimaagaluarpat iluarnerusimassagaluarpa, aap, tamakkorpassuit aamma ilaapput. Kisianni suna tamaat pineqarsinnaanngimmat tulluarnerpaatut inissisimaffigineqartoq. Taava qiviaratsigit qanoq nunarput ineriartortissinnaaneriput isorliunerusut nunaqarfinni najugaqaruit, illoqarfinni mikinerni najugaqaruit, imaluunniit illoqarfimmi mittarfeqanngitsumi najugaqaruit, qanoq uagut politikkikkut ineriartortitsinermut peqataatitsisinnaanersugut. Tamatigut uterfigisarput qulimiguullit anginerit. Tamatigut avaqqunneqarsinnaanngilaq. Ima ersaritsigisumik taassavara Nuuk Ilulissallu takinermik mittarfilerniarsarivaat sooq ineriartorniassagaminngooq takornarialeralutik timmisartut anginerit toqqaannarnerusinnaaniassammata. Nunaqarfiit, illoqarfiit, tamavimmik taamatut aamma inissisimapput. Soorunami timmisartoq angissusaa killeqartariaqarpoq. Kisianni tassa naleqqunnerpaaq S-92 19-ini ilaasoqarsinnaasoq taanna killiffiginikuuarput. Imaakkami teknikkertorujorujunngornaveersaarlunga taassavara. Qangattarfik miffissarlu qulakkeertariaqanngilagut, nittaannginnissaat, immaqa arlaanni ila inissisimanissaat ukua utoqqatsissutigisaramik naalakkersuisoq soorlu Erik Jensen ataasiaannarani naluara paasisimannginneraa kisianni eqqartoqattaaramigit, uani qangattarsinnaaniaruni uani missinnaaniaruni atortui allanngortariaqarput. Puigulaartariaqarmigit ilaatigut imaluunniit Air Greenland taanna ajoraa. Ilaatigut soorlu Aasiaat Qeqertarsuarlu qiviaraanni qangattarsinnaasaramik. Kisianni massakkut qulimiguullit ikaarsinnaanatik Qeqertarsuup tungaanut akunnerani nittaassappat. Sermernartoqassapput akunnerani. Qeqertarsuup tunua nalunngikkaanni tassa tamaviaat malugisartagarput tassani akunnerani nittaalaqartarpoq. Nittaattarpoq ukiukkut. Sooq pinerput Kalaallit Nunaarput nittaattarami. Una S-92 pisiarisimagaluaraanni atorneqarsimasuuppat una akikinnerullutillu ullumikkut sanilliullugu qulimiguullit mittarfissartaat allanngortariaqanngikkaluarput Aqqutaani sernernartumik una timmisinnaagami. Ukua nutaanngooq, IFR-ersinnaappunngooq, kisianni ilumuunngilaq. Eqqunngitsunik taamatut paasitissiisaqattaartarnera tassa taanna tupinnalaartuaa. Nunatsinni IFR-erneq piumasaqaataamik pilotit marluussasut. Ataasiinnaasussaalluni uani qulimiguulimmi tassa neqeroorummi taamaapput. Taamaammat marluutinneq ajorpaat pilotit. Kisianni aamma mittarfiit atortulersortussaapput IFR-issagunik. Kisianni aallalerlutillu millutillu VFR-ersinnaagamik aqqutaanilu IFR-erlutik. Tassa taannaana puupassaarutigalugu atoqattaaraat. Suu. Nå, neriuppunga paasinartoq. Kasuutta. Kisianni tassa taanna ila aamma taakkartorsimasarput ersarissorujussuarmik maannakkut timitarsivarput. Ukiut qulinut pituttorsimammata neriunniarta aaqqeeqqinnissamut piareersassasut. Suu. Kisianni ilimagivallaanngilara. Tassami imaassinnaavoq Naleqqap maannakkut taamanikkut quliusugut taava aaqqissavarput. Ilumoorputit. Tulliani massakkut qinersinermi taama amerlatigisinnaagutta. Aaqqiisinnaavugut. Suu. Aaqqiisinnaanngikkutta taava uagut pisuussutigissavarput tassani. Ilumoorputit. Assitoqqat ukua takullattaartorukkit ukua qulimiguullit naamik qimalaarniarlakka. Usorussaatigisariaqannginnatsigit ukua allat piumannginnamikkit taakku. Kisianni nunatsinni ila aaqqiisinnaagaluarpugut taamatut. Aamma taamatoqqeqqissaaq aamma umiarsuarnut. Rally, ja, umiarsuarnut taaliaanerpaani pitsaanerpaani sikusiusinni pitaarneqarlutik oqalupput. Taakku aamma eqeersimaarfiginerusinnaasimagaluaripput takusinnaavarput ila sikumineraangat sikusiorsinnaanatik inissisimasut. Ilumut meeraanatta nalaani eqqaamavakka piumasaqaatimik taamani aamma forsikringimut allanullu appasinnerugaluarput kisianni sikumut aportaarlutik sikusiorlutik, sikussusorujussuaq pajullutik tikittarput. Maannakkut ila sikualaartorlu ajornarsillutillu aaliugu sikusiuvutit. Kisianni Ruslandikkunni allanut takugaanni ila dampereersuit tamakku atoraalluunniit suli sikusiorujussuartut, sikussusorujussuartut ingerlaartut. Taamaammat kortaarteqalernissarput aamma taakkuninnga ataqatigiissillugu taakkartornikuuarput sikusiutinik. Taava annaassiniartartut qulimiguullit pisiarisaat nunatsinni naleqqutinngilluinnarnera pisiariniarnermut aamma nilliagaluarpugut. Aamma upperineqanngilagut kisianni maannakkut aamma uppernarsineqarput. Taamaammat taakku S-92 pisiarineqartuuppata immikkut helikoptereqarnata annaassiniarnermut taakku annaassiniarsinnaasut sineriammi aamma uninngarratissagaluarput sukkanerusumik arlaannik pisariaqartinneqalersoq ornigussinnaallutik silarlukkaluartumik atortorissaaruteqartut pilotit marluullutik ornigukkasuarsinnaallutik inissisimassagaluarlutik. Tamakku tamaasa annaavagut uggornartorujussuuvoq nunarput inuit qitiutinneqaratik karsia Air Greenlandip qitiutinneqarmat. Kisianni timmisartorujussuartarpoq kusanartuminngooq. Ja. Imaattoq. Ukiut nutaami illit suna qilanaarinerpaaviuk, Jensi? Ima ukiut nutaami aallartikkumaarpugut ima liverluta oqaluttuaralugu imaanni. Ila, tassa taanna qilanaartuutigineqartussaq, ila. Aallartikkumaarpugut, aamma itiliinerulisinnaanissatsinnut. Taamaammat uanga ukiumut qaangiutilersumut qujanarusuppunga aamma tapersersuisugut aalajaatsullutik anngussuijuartarnerannut aamma apeqquterpassuarnik anngussuijuartarnerannut akissutiginiartakkagut neriuppugut naammagisimaartaraat aamma suleqaterpassuit qimmassaajuartut, qujaffigerusuppakka ukiumut nutaamut isernissaanut ajunnginnerpaamik tamanut kissaappakka. Uanga aamma tassa taamatoqqissaaq maluginiartarpara aamma tikinneqarusullutik, paasinnissimasut ulapissimanitsinnik. Uanga ukiut nutaami neriorsuutigaara tassa taanna ujartoripput tamatta angalanissarput, aqqutissiuuttussaagatsigu. Taamaammat Inatsisartuni ilaasortaasugut sineriammiinnerunissarput naatsorsuutigilluinnarparput ukiumut nutaami. Kisianni ukiumut ikittuinnaagatta ila agguarparput. Suu. Upernaviup eqqaani nunaqarfittaa tassa tikinniarsarissavakka illit taava Qeqertarsuup Tunua kujammut. Samminerussavaa taava Hansi Tasiilaq tikillugu eqqartullattaavaa taamaammat siammakannerlugit inissikannerpagut. Suu. Tassa soorunami pilersaarusiorneq takussavarput qanoq pinersoq neriuppugut. Suu. Taava uani neriuppunga, assut neriuppunga, ukioq manna misigisimasut aamma malinnaasartut iluaralugu aallakaatitseqqittalernerput. Tassa taanna siorna naalakkersuisuullunga naammagittaalliutitut ima taasinnaasara apuunneqartuannut tassa livinginnerujussuaq. Kisianni tassa uani oqaasertalilaarniarsarivara liversinnaanikuunnginnama naalakkersuisooqatigisagut ataqqiniarsaraluit ila apoqaaffeqaraangatta oqaluttuaannarsinnaannginnama. Taakku sualummik isumaqataanngikkaangata tassa taanna massakkut illuatungiliuttuulluta suleqateqannginnatta illuatungiliuttunik kisimiikkatta, kiffaanngissuserput annertungaatsiarpoq soorunami. Kisianni akisussaaffipput ukioq manna tassaajuaannarnikuuvoq aamma ukiuni kingullerni piviusut tamatigut aallaavigalugit politikkerput saqqummiuttarnissaa nuannerpat nuanniippat kisianni kusassaanersuaq annerusumik atorneq ajoratsigu tassa taanna ilaatigut ilaasa nuannarisarlugulu nuannarinngittagaat malunnarpoq. Taava aamma itisilierusuttoqaruni ukiumi nutaami itisiliisarnerusinnaaneq pappilissat toqqammavigisaat sumiinnersut qanoq aaneqarsinnaanersut aamma samminerusarsinnaavagut. Aamma maannakkut aasiit apeqquterpassuit ila tamaasa angumerinngilagut imaanngilaq. Suu. Ilaa immikkoortikkatsigit kisianni tassa tulleriiaarluta tigusillattaarluta nalaatsortunik tigusilluta akiuisarnerput akineqanngitsut inneriuppunga isumakkeerfigisinnaassagaatigut tassa tamaasa angumererusunnartaraluaqaat qujanarlu. Tamanngooq assi malinnaasut juullineriuppunga qaangerluareersissi taavalu ukiutoqqamut nuannisarluarniarisi ukiortaassamullu iserluassamaarisi. Qujanaq pereersunut tassa ukioq manna naggataaq live ilaquttagut sammilaassagatsigit aamma uagut. Taamaammat allamik pisoqariataanngippat livernissaq 2022-mi taamaasilluta Jensilu naggaserparput. Iserluassamaarisi ukiup nutaamut qujanarlu pereersunut. Qujanarsuaq. Bye bye. Bye bye.